as we have always done so. And this is really important because last year in Germany, some of the German media, were very unfair in terms of their reporting, and they apologized to us when we pointed this out, and it's very important. We feel that the Japanese media should be really fair in this instance because it is never good to be manipulated by any government. And we hope you will be independent in your reporting from the Japanese Foreign Ministry here. でもう一つですね、特にこのマスメディアの皆さんに強く申し上げたいのはですね、公平な報道を、つまり私たち NGO 市民社会の活動についてはですね、公平な報道をしてほしいというふうに思っております。つまり、G8諸国の政府はですね、NGO の活動をですね、いつもですね、暴力的な活動だというふうに表現しています。しかし私たちその現実を見ていただければ分かると思いますが、私たちは全てその平和的な活動でありますし、平和的な活動をしている組織であります。で特に昨年のですね、ドイツのサミットの時にですね、ドイツのメディアはですね、大変に不公平な報道をしています。で、そのことについて私たちが抗議をした時にはですね、それについてメディアの人たちは誤った謝罪をしたわけです。でしかしそのメディアの報道の仕方というのはですね、大変に重要な効果を持っておりますので、ドイツのようなことが起きないようにぜひ日本のですねメディアの方にこのことを訴えたいと思います。外務省などのですね、さまざまな働きかけや圧力もあるかと思いますが、独立したメディアとしての報道をしていただきたいと思っております。Okay, thank you very much. During this important moment together with press in Hokkaido in Japan, I would like to bring our message to Japanese people, to Japanese farmers and to Japanese consumers, that after we staying here a few days in Japan, so we gotta understand that actually we have the same problem. As we are from Latvia Campesina, the farmers movement, we saw that the farmers in Japan also have the same problem with what happened in Indonesia, for example, in Bangladesh, in Philippines, in Latin America. So during that G8 summit, we will come here together internationally to articulate our voice as the farmers and to bring our solidarity for the Japanese farmers. ですね、私たちこの日本に来てから私はですね、日本の人々や農民、それから消費者の人たちとですね、いろいろ話をする機会がありました。そして、分かったことはですね、日本の農民も私たちこのビアカンペシーナ、農民の道という組織ですが、そこに属しているインドネシアの農民、バングラディッシュ、あるいはラテンアメリカの農民たちと同じ問題を抱えているんだということがよく分かりました。ですから私たちビアカンペシーナはですね、G8 サミットの機会にここへやってきて、北海道へやってきて、私たちの声をですね、農民の声を伝えようと思っておりますし、日本の農民に対して私たちからの連帯のメッセージを届けたいというふうに考えております。Since what we understand, how now Japan becomes one of developed countries that joined the G8 summit, this is because you implement agrarian reform in the past. But now we are very sorry and it's pity to hear that there's now the program of Japanese government to reduce the number of the farmers. So it will be affect to your food sovereignty issue in Japan. And when reducing the number of farmers in Japan, it will be not the problem of the farmers. It will be the problem of the peoples in Japan. It will be the problem of Japanese citizens. はい、
日本という国はですね、ある意味で経済成長、発展を遂げて、そしてアジアの中で G8 諸国の仲間入りをしているわけですけれども、私はその発展の基礎にはですね、日本が行った農地改革があるというふうに思っております。しかし残念ながら今日本政府はですね、農家の数をこれまでよりもより一層ですね減らそうという政策をとっています。この農家戸数の減少は日本の食料主権という問題に大きな悪影響を与えると思います。農家が減少するということは単に農民だけの問題ではなくて、日本に住んでいる人々市民の問題だというふうに私は考えます。With food sovereignty as the alternative to the global neoliberal policy, what happened in the world, we will come together here to Hokkaido, together with the trade unions, consumers, the migrants, and NGOs and other people around the world to bring our voice here. そしてですね、この食料主権という考え方はですね、現在進んでいる新自由主義的なグローバリゼーションに対する、もう一つのあり方、オルタナティブだというふうに思っております。ですからそのことを訴えるためにもですね、私たちはサミットの時に農民だけではなく、労働組合や消費者や移住労働者、NGO などなどですね、多くの人たちと声を伝えにやっていきたいというふうに思っております。And as what Walden said, we also asked to our journalist friends here, if you can have time, you can come to our representative country like Indonesia, Bangladesh, Korea, and others country to see how is the people's life, and you can explain that to Japanese citizens so they can understand why we will come here, and with their solidarity we will struggle together. Thank you very much. 最後、ウォルデンさんが言ったように、私もですね、ジャーナリストの方にお願いがありますけれども、今回、サミットにはですね、インドネシアやバングラデシュや韓国などからの国からですね、参加者がやってきますが、ぜひメディアの方にはですね、この国の人たちに行って、あるいはその国の実情ですね、人々の生活を見ていただいて、それを報道していただきたいと思います。でもしもそれを見ればですね、なぜ私たちが北海道サミットにやってきてですね、こういうことを主張するか、そして、日本の農民に対しての連帯の意思を表明するかということがお分かりになると思います。はい、Next please. Good morning, I'm Irene Abano. I represent Migrant Forum in Asia. It's a regional organization of some 200 plus organizations in 13 countries in Southeast Asia, and East Asia. We advocate for migrant rights. Migrants have resulted from G8 policies, supports for third world repayment of their debts, and structural adjustment programs that has resulted in so much poverty, unemployment, as well as dwindling public services, particularly health and education. And this has driven so many people from third world countries to find work in the more developed countries like Japan. You would know about the entertainers from the Philippines, and because of the Japan-Philippines Economic Partnership Agreement, you would have heard that it's possible that nurses and caregivers from the Philippines will be coming to Japan, and they wouldn't be treated as professional nurses and caregivers. Instead, they will be coming in as trainees as caregiver and nurse aides with lower salary and status compared with Japan nurses and caregivers, and they are not sure to be provided usual benefits that the professional ones will be receiving. So we come here to Japan, and we hope to be able to bring the voices of these migrants to Japan in July, so that migration and development will also be part of the agenda. Thank you. はい、私はアイリーンと